Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Donc voilà, aujourd'hui, إن شاء الله, je vais présenter la partie 3 ديال le chapitre le compte. Ça veut dire donc ce qu'on va traiter aujourd'hui, c'est le principe de la partie double. Alors comme يعني vous avez remarqué بأن هي يعني chaque partie كندير des parties اللي هما différentes، يعني chaque partie وعلاش كدوي. Donc voilà، كنديرهم لكم مفرقين باش ما تتلفوش، وكل partie voilà كنهضروا عليها بوحدها tout simplement. Donc voilà، غنشوفوا le principe ديال la partie double، وهاد la partie vraiment elle est très très primordiale, donc vraiment il faut faire attention, donc soyez attentifs, donc pour bien comprendre et pour bien sûr traiter les exercices après, إن شاء الله. D'accord. Donc voilà. D'après le principe de la partie double, toute écriture comptable, يعني ça veut dire chaque opération كيف ما كانت، يعني chaque opération كديرها l'entreprise nécessite pour son enregistrement l'usage d'au moins deux comptes. يعني chaque opération كديرها l'entreprise راه au moins، على الاقل، راه deux comptes خاصنا. متفقين؟ على الاقل deux comptes. Alors l'un est débité، يعني واحد le compte كنديبيتيو فيه le montant، و l'autre c'est obligatoirement كنكريديتيو، d'accord؟ يعني واحد كنديرو فيه ال montant ديال ال débit وواحد كنديرو فيه ال montant في الكريدي. متفقين؟ Alors هذا هو اللي كنسميوه ب le principe de la partie double, c'est clair? Alors on continue. Donc j'espère que c'est clair. Donc voilà, lorsqu'on débite un compte ou plus, يعني فاش كنديبيتيو واحد ال compte ولا plus، نقدروا نديبيتيو حتى deux comptes, alors obligatoirement راه خاصنا نكريديتيو واحد un autre compte ولا plusieurs. D'accord? Alors كيف ما قلت لكم قبل بان chaque opération على الاقل كتحتاج deux comptes، وكاينين des opérations كيحتاجوا حتى les 4 comptes، 3 comptes، 5 comptes، على حساب l'opération اللي عندنا. متفقين؟ Alors on distingue deux grandes catégories de comptes. Alors غنشوفوا من بعد des exemples باش تفهموا اكثر bien sûr ça veut dire quoi، شنو هما، كيفاش كيكونوا هاد les opérations، كيفاش les comptes، كيفاش كنديبيتيو un compte وكنكريديتيو un compte. Donc غنشوفوا، غير تبعوا معايا. Donc voilà, lorsqu'on débite un compte ou plus, on doit obligatoirement créditer un autre ou l'autre خاصنا نديبيتيو الى اخره. Alors دابا on distingue deux grandes catégories de comptes. Alors نشوفوا les catégories ديال les comptes اللي كاينين عندنا. Les comptes de bilan، ياك؟ Les comptes de bilan, ça veut dire بحال مثلا عندك mobilier de transport, matériel informatique، عندك stock client. Donc هادوك ce sont كلهم des comptes de bilan, fournisseur, la banque, la caisse, et cetera. Donc هادو كنسميوهم les comptes de bilan، ولا كنسميوهم un autre terme اللي هو compte de situation. Donc une fois vous entendez compte de situation، عرفوا بانه directement c'est un compte de bilan. Donc automatiquement c'est un compte de bilan et ils décrivent la situation patrimoniale de l'entreprise. حنا عارفين déjà بان le bilan décrive la situation patrimoniale de l'entreprise. C'est clair? Alors نشوفوا شنو هما هاد les comptes de bilan ou de situation. هنا غادي تتبعوا معايا مزيان في هاد la partie، راه vraiment il est très très important. راه الا فهمتوا هنا راه déjà راكم فاهمين le chapitre، ما عندكمش مشكل. متفقين؟ Donc voilà، غنكملوا باش يبان لكم هنايا. Donc voilà، عندنا les comptes de bilan ولا de situation. اللي سمعتوها situation عرفوها bilan، les comptes de bilan هي situation. عندنا جوج ديال les comptes، عندنا les comptes ديال l'actif وعندنا les comptes ديال passif. متفقين؟ Alors une fois نتايا تعرف في l'opération بانه كاين compte d'actif، يعني الا بان لك مثلا هذاك ال compte ديال l'actif، نقدر نعطيكم مثال هنايا، compte ديال l'actif بحال مثلا la caisse. الا شفتوا la caisse مثلا في هذيك l'opération كتزاد، يعني كتزاد هذيك l'opération، عرفوا بانكم غديروها في ال débit. عرفتوا مثلا la caisse نقصنا منه، يعني في هذيك l'opération نقصنا من la caisse، غتشدوا la caisse وغديروا ال somme ديالها في الكريدي. متفقين؟ C'est clair? Alors نجيو ل compte de passif. Alors فهموا مزيان هذوك les flèches. Alors عندك compte de passif بحال مثلا fournisseur, d'accord? Fournisseur، الا شفنا بان la dette ديالو نقصات، بحال مثلا داك fournisseur شنو هو؟ Une dette اللي هي à petit terme ولا à court terme, pardon. Donc fournisseur، الا شفنا بانه la dette ديالو نقصات، كنديروه هنايا، ياك؟ كنديرو في le débit. الا شفنا ال fournisseur la dette ديالو تزادت، يعني تزادتنا واحد la dette، كنديروها هنايا في الكريدي. متفقين؟ D'accord. نعطيكم شي exemple اخر، بحال مثلا matériel de transport. Alors مثلا l'entreprise شرات matériel de transport، غنجي لهنايا وغنكتب matériel de transport، سميه ديال le compte matériel de transport، وكنعرفوا بان matériel de transport فين كاين؟ كاين في l'actif. Donc غنجي لهنا ونكتب matériel de transport. Alors l'entreprise هنا شرات، ça veut dire l'entreprise زاد عندها ال matériel de transport. Donc فين غنكتب ال montant؟ غنكتبو هنا فين تزاد. ولكن une fois شفنا داك ال matériel de transport خرجات من l'entreprise، ما بقاتش عندنا، راه غنكتب la somme هنا. C'est clair؟ ياك؟ J'espère donc que vous avez bien compris. Voilà, alors on continue. Donc عندنا les comptes de charges et de produits ou comptes de gestion. Alors قلنا كاينين deux catégories ديال les comptes، كاينين les comptes de bilan ou de situation اللي فيهم les comptes d'actifs و les comptes de passifs، وكاينين واحد autres catégories ديال les comptes اللي هما les comptes de charges et de produits ولا كنسميوهم comptes de gestion. Alors بالنسبه لل compte de gestion، alors اشنو كتلاحظوا؟ بان ال compte de gestion ملي كنسمعوا كنعرفوا بانه compte de charges et de produits. ال compte de charges ها هو هنايا وال compte de produits ها هو هنا. Le compte de charges هما اللي كيكونوا في la classe 6 و les comptes de produits هما اللي كيكونوا في la classe 7. Alors ردوا معايا دابا البال. دابا les comptes de charges، بحال مثلا نعطيكم مثال achat de marchandises. Alors من نسمعوا حنايا achat de marchandises، غنكتب انا achat de marchandises. Donc l'entreprise شرات، يعني تزادوا عندها les marchandises. Alors بما انهم تزادوا عندها les marchandises، la somme غنكتبها هنا، d'accord؟ ولكن au contraire الا نقصوا عندها les marchandises، كنكتبوهم هنا، la somme كتكتب هنا، ولكن غالبا كنكتبوها هنا، غالبا l'achat de marchandises هنا. متفقين؟ Alors بالنسبه لل compte de produits، غالبا اش كيكون فيه؟ يعني نهضروا على ال compte اللي هو plus réputé، اللي بحال مثلا vente de marchandises، كنلقاوه في la classe 7, pardon. Donc هاد vente de marchandises، انا شريت de marchandises. Alors vente de marchandises فين غادي نديرها؟ غنديرها هنا. Donc تزادت vente de marchandises، يعني تزادوا عندي les ventes، alors كنديرها هنا. ولكن الا نقصوا عندي les ventes، راه كنديرها هنا في هاد la partie. غنجيو هاد la remarque اللي هي très très importante، تحاولوا انكم تفهموها. عندك les comptes d'actifs et de charges، يعني هاد les comptes de charges و les comptes d'actifs، شوفوهم مزيان، ها هما هادو بجوج، ياك؟ اشنو كيقولوا عليهم؟ Fonctionnent d'une manière identique. Ça veut dire quoi, d'une manière identique؟ يعني عندهم نفس سميتو. هنا عندنا les comptes d'actifs كيتزادوا في ال débit، حتى les comptes de charges كيتزادوا في ال débit. Les comptes d'actifs كيتنقصوا في الكريدي، حتى les comptes de charges كيتنقصوا في ال crédit. C'est clair؟ Donc j'espère c'est bon، صافي. Donc بانت لكم؟ Alors donc voilà, donc c'est visible. Alors, il en est de même pour les comptes de passifs et de produits. La même chose بالنسبة les comptes de passifs وحتى les comptes de produits. متفقين؟ Donc les comptes de passifs عندنا هنايا في ال débit كينقص وفي الكريدي كيتزاد. La même chose بالنسبة les comptes de produits، كينقص عندنا في ال débit وكيتزاد عندنا في ال crédit، la même chose. Donc les comptes de passifs de produits راه بحال بحال، و les comptes d'actifs les comptes de charges راه بحال بحال. C'est bon؟ Alors continue. Donc voilà، عندنا قلنا les comptes، كملنا هنايا. Donc les comptes d'actifs et les comptes de charges présentent généralement un solde débiteur, sauf quelques exceptions. علاش solde débiteur؟ علاش؟ لحقاش غالبا عندنا هنايا فين كيتزادوا. Donc هنا كيتزادوا، غالبا كتلقى ال solde débiteur. فاش كتلقى ال solde débiteur، اشنو قلت لكم في la dernière vidéo؟ قلنا بان فاش كنلقاو ال solde débiteur كنكتبوه في البلاصه ديال الكريدي، باش يكون عندنا واحد l'égalité وواحد l'équivalence ما بين ال débit وال crédit. متفقين؟ La même chose حتى بالنسبه les comptes de passifs. Donc, les comptes de passifs et de produits présentent généralement un solde créditeur, sauf quelques exceptions. يعني des exceptions، نادرا ما كتلقاه solde débiteur. يعني غالبا كتلقى بان ال passif وال produit وال compte de produit كتلقاهم solde créditeur. علاش؟ لحقاش كيتزادوا في البلاصه ديال الكريدي، كيتزادوا في البلاصه ديال الكريدي. داكشي علاش غالبا غتلقاهم في ال solde créditeur. Donc فاش كتلقى ال solde créditeur هنايا، غالبا solde créditeur، فين كنكتبوا solde créditeur؟ كنكتبوا في البلاصه ديال débit، باش يكون عندي واحد l'équivalence، يتساواو بجوج. متفقين؟ Donc voilà, on continue. دابا غنديرو des exemples simples. هاد des exemples simples تحاولوا juste باش تاخذوا فكره، يعني واحد une idée, une connaissance، باش تحاولوا تفهموا ونطبقوا داكشي اللي قلنا في ال théorique. ياك؟ و après ان شاء الله، يعني في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، غنديرو des exercices، vraiment des exercices شويه compliqués، و avec la correction bien sûr، avec l'explication، la correction، باش تفهموا اكثر. Alors شوفوا هنايا عندي واحد l'exemple اللي هو très très simple. Le 15 avril، l'entreprise retire de la banque 7000 درهم، 7000 dirhams، pour alimenter la caisse. هادو يعني راه ما كتحتاجش vraiment انك تفكري فيها بزاف. Alors اول حاجه خاصني نعرف شنو خاصني نعرف؟ خاصني نعرف les comptes اللي غادي يكونوا عندي. اشنو هما les comptes اللي عندي هنايا؟ Retire de la banque، يعني غيكون عندي la banque pour alimenter la caisse، يعني غيكون عندي la caisse، يعني غندير ال compte ديال la caisse وغندير la caisse وغندير ال compte ديال la banque. متفقين؟ Donc اول حاجه هنايا ترسم ليا الطابلو، يعني T schématique، تكتب la caisse، تكتب حداه ال numéro ديال la compte اللي هي 51 61، وهادو خاصكم غالبا تكونوا حافظينهم، و la banque عندنا 55 41. ولكن ردوا البال هنايا 55 41 la banque راه solde créditeur، d'accord؟ يعني واحد الحاجه بغيتكم تردوا لها البال. Alors عندي هنايا la caisse. La caisse فين كيكون؟ واش كيكون في l'actif ولا في passif؟ كيكون في l'actif، متفقين؟ هنايا pour alimenter la caisse، يعني خديت 7000 درهم من البنكه باش نزيد في la caisse. يعني هنايا في la caisse، يعني في les comptes d'actif، شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي في ال débit زايد، la flèche كتكون زايده، يعني la caisse هنا تزادت. Donc فين غنكتب la somme؟ غنكتبها هنايا، غنكتب 7000 درهم في la caisse، متفقين؟ La banque هنايا نقصت من la banque. Alors بما انني نقص من la banque، وحنا كنعرفوا بان la banque c'est un compte، شنو هو؟ Passif ولا l'actif؟ Donc هنايا compte غالبا كيكون l'actif، ولكن solde créditeur. Donc غندير 7000 درهم غناخذها من la banque، نقصتها من la banque، داكشي علاش درتها في الكريدي وزدتها في la caisse، غنديرها في ال débit. C'est bon؟ C'est clair؟ وان شاء الله تبدا توضح لكم les choses، يعني من بعد ما نديرو des exercices اللي هما compliqués وتشوفوا des cas اللي هما des cas rares في هاد le genre ديال les cours. Alors le 17 افريل عندنا l'entreprise règle le fournisseur en espèces 2000 درهم. هادي راه ما كاين. Donc اول حاجه كنعرف les comptes اللي خاصهم يكونوا عندي. عندك fournisseur وسمعتي espèces. Espèces اش كتعني؟ يعني la caisse. Alors انايا اشنو درت؟ Règle le fournisseur، يعني انا خلصت واحد الدين، واحد la dette، donc خلصتها. يعني la dette شنو عندي هنايا؟ La fournisseur، يعني نقص. Donc fournisseur فين كيكون؟ فين كيكون؟ ردوا البال، فين كيكون؟ كيكون في ال passif. Alors le compte ديال fournisseur كيكون في ال passif. Alors ملي كيتزاد عندي ال fournisseur، donc voilà، normalement شنو كندير؟ يعني هنايا la dette انا بحال نقصتها عليا. Donc بما انني نقصت عليا la dette، فين غادي نديرها؟ غنديرها في ال débit. Donc لحقاش هنايا ال fournisseur ملي كتزاد عندي la dette راه كنديرها في الكريدي، وملي كتنقص عندي la dette كنديرها في ال débit. Donc هنايا تنقصات عندي la dette، ردوا البال، لانه compte passif، وال compte passif في ال débit كيكون ناقص وفي الكريدي كيكون زايد. Donc هنايا تنقصات عندي la dette، يعني تنقصات عندي la dette ديال ال fournisseur، غنديرها 2000 درهم فاش؟ في ال débit، d'accord؟ Donc هنايا solde débiteur. La caisse راه كنعرفوها déjà compte d'actif. Alors انايا compte d'actif كيكون عندي في ال débit زايد وفي ال passif ناقص. انايا نقصت من la caisse، donc فين غنديرها؟ غنديرها في ال crédit، d'accord؟ 2000 درهم. علاش ما درتهاش ال débit؟ La caisse انا نقصت منها، ماشي زدت منها، ماشي زدت فيها، ما زدتش في la caisse، donc نقصت منها. Donc نقصت من la caisse، غنديرها في الكريدي، في البلاصه ديال الكريدي اللي هي 2000 درهم. C'est bon؟ Donc voilà، هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد la partie. ان شاء الله يعني في الفيديو prochain bien sûr غادي نديرو ان شاء الله des exercices corrigés، des exercices compliqués sur le compte، باش تفهموا مزيان ان شاء الله. و une fois غادي تفهموا le compte، راه غادي تفهموا les d'autres états de synthèse، le bilan. غتفهموا كيف ما déjà درنا le bilan، le compte de produits de charges، غتفهموا d'autres choses بحال le journal، la balance، le grand livre et cetera، اللي غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. Donc, merci beaucoup pour votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à le poser. Donc, je serai bien sûr à votre disposition. Alors, voilà, bon courage. Vidéo prochaine, إن شاء الله. Au revoir.